Ku mazina yanjye Itaniye Jean Pierre ni umuhanuzi wa Musitanteri w'Akarere Mabayi mu bijanye n'ibibazo by'iterambere ubutunzi no kwegeranya ibiharuro fatiro. Twababonye muri iri barabara muri benshi No kwena cyane kubera iterambere ntiraba umugambwe ntiraba ubwoko iterambere rya twese. No kuvuga urabye ngo ubuye ngo baritavye kuko rusange ngo bara mugambwe n'uyu canke bahengame hana bawihenze. Kuko nshaka kwakora ko hafi hariho n'abandi bibaza ko kusibura amabarabara cyo bari gikorwa ca leta bibaza ko twebwe nk'umwene gihugu adashoboye kuza kubyisiburira akavuga bati hariho amafaranga yarategekanijwe kugira asibura ibarabara. Reka tuvuge duti mwiriwe neza canke mwaramutse neza bivanye n'amasaha ushoboye gukurikiranira ko kino kiganiro ukaba utaraba umunywanyi wacu fyonda aho handitse sabone canke subscribe umaze kuhakora ucufyonda aho hari agakengeri uhejeje ucukora ahanditse tute canke all ibyo niwamara kubikora uzokwamushikirwa n'ibiganiro vyacu byo hanyuma atakigoranye. Hari kwigenekerezo rya 15 ndamukiza umwaka wa 2024 aho abene gihugu batari bake bo muri komine ya Mabayi bazindukira mu ibarabara benshi bita ku Ruronge kugira barisibure. Ku bari bahishikiye aha twovuga nk'abarongoye ibisata bitandukanye bya komine Mabayi, abakozi mu buyobozi bw'indero muri komine Mabayi, ingabo z'igihugu zitari nkeyi, abadandaza batari bake basanzwe bakorera ngaho nyene mu gisagara ca Mabayi. Rwaruka rwinshi cane rusanzwe ruhurikiye mwishira hamwe OJVDC ni kuvuga Organisation de Jeunes Volontaires pour le Développement Communautaire hamwe n'abakenyezi batari bake. Nyuma y'ibyo bikorwa Inkerebutsi TV yahavuye iganira n'uwari yaserukiye Musitanteri muri ibyo bikorwa. Uyo nawe akaba ari umuhanuzi wa Musitanteri mu byajeje harimwo iterambere muri komine. Kurikirane rero ikiganiro cyose aho yishuye ku bibazo bitandukanye twamubajije twatanguye tumubusaba ko yo twidondora. Ku mazina yanjye Itaniye Jean Pierre ni umuhanuzi wa Musitanteri w'Akarere Mabayi mu bijanye n'ibibazo by'iterambere ubutunzi no kwegeranya ibiharuro fatiro. Twababonye muri iri barabara muri benshi mbega hamwe ari mu biki byagenze gute kugira muze muri abantu bangana kujya. Yego nkuko musanzwe bimenyereye canke mubibona muri komine ya Mabayi ku munsi wa mbere no munsi w'ibikorwa rusange. Ari mu ibarabara uyu munsi twazindukiye mu bikorwa rusange aho twariko turakura ihomoka mu ibarabara twongera tunazibura amakanivo kugira amazi arengana marakira ryasubiye kononekara. Ni rero byatumye mu munsi n'abene igihugu tuzirukira mu ibarabara kugira ngo tusubire turinganize imifurege tuzibe n'ibinogo bimwe bimwe barabara kugira barisubire rengane neza atakibazo. Nico cyatuzindukanye uyu munsi. Ahenshi tukunze kubona bakunze gukora ibikorwa rusangi ku munsi wa gatandatu aro benshi bakunze kwita samedi mbega mwebwe ni kubera iki mwahise mu munsi wa mbere. Twebwe muri komine ya Mabayi nkuko bisanzwe bizwi no rwego rw'igihugu ahenshi ni komine igire nk'abantu b'Adventiste no kuvuga basenga ku munsi wa gatandatu nabo bari mu bene gihugu tuteza gukoresha rwa rusangi. Tubonye ko tubihurize ko twashimye ko rusange duhwa ku munsi wa mbere kugira abakora ku munsi wa gatandatu nabo nyene baronka umunsi wo kuza umwanya wo kuza gukora rusange. Niyo ntumbero nyamukuru yatumye twebwe muri komine ya Mabayi imisi yose dukorerwa akenshi dukora ku wa mbere. Gusa yo habaye ibidasanzwe canke twase nk'abashitsi tubikora ku wa gatandatu mugabo akenshi iyi programme izwi muri komine nuko umunsi wa mbere n'umunsi wo rusange. Yego mbega iyo mugomba gutumira abantu nk'abajya mu bicisha bimenyeka babimenya gute ko bashobora kuza gukoranira ahantu nkaha kuko twasanze abantu batari bake. Yego akenshi turahimiriza turabwira abakora imitumba ati murarike abene gihugu tuzokora ibikorwa rusange ana aho tubona hakenewe hari ikibazo tureza gutorera umuti. Ahandi naho turatanga amatangazo mu mashengero nk'ubuye ko twatanze itangazo kuri zone Mabayi ko bose twokora ngaye ku tumanya gaseke iyi tronsoro Ruronge kugira turinganize barabara. Nuko kenshi ducisha amatangazo mu mashengero cyari twabwiye intwaro abakora imitumba n'abakamenyesha batwara akamenyesha bene gihugu kugira bita ibikorwa rusange. Nuko tubigenza. Mbega mugirageje kuraba kwabo mwari mwiteze mwabonye by'ukuri bitabye bishimishije. Bitabye kuko nk'ubuye hari ibikorwa byahuriranye ku mutumba wa Mukoma
bamwe bari biroba ku mashuri gusa hariho abantu bashomba ibici byo kugira gute byo kubaka gukora amatanga y'amashuri mu kivogero abo boye bamwe bagihayaye amwe byakunze ko bitaba ibikorwa ngaha muri gitukura naho bamwe bagiye kugemura abasirikare mu kibira abona burumva ntibyakunze gushika ngahaye rero yabitavye twara nibyo byakozwe uko bingana twegeje abantu basho kwitana cyane cyane aba kuri centre mabaye nk'abakomersa n'abandi bakora ubuzi butandukanye imirimo itandukanye hafi ya commune abashoye kwitaba turakengura uko bigenze ko ibyo twateguye turana ko intambwe iboneka hamwe twogaruka bizo bigeze hakomeye cyane. Dusubiye ku munsi wo gukora ko ibikorwa rusangi hariho abakozi ba leta bigisha abaganga usanga nk'ubu bari ku kazi ku bwinshi mbega mwe nabo bikorwa by'iterambere nk'ibi by'ibikorwa rusangi ntibabakenewe babakenewe muga ku munsi nk'uyu w'intu bakenera kubera nabo baba bari ku kazi ka leta baba bari ku kazi kuko mbaho umwigisha nta kuja kwigisha ibikorwa rusangi mwagose mwabaye nk'ababatwara muri DCE abatwara ama service mwabaye ko bari mu bikorwa rusangi abandabo ha inspector aba inspector babiri bose bari ngahaye naho sources zimene ari ngahaye urumva bibona ko abatari kwigisha mwa mu domaine de l'enseignement bagira gute baraje mu bikorwa rusangi abakozi ba leta bandi nabo bamwe bakora kwa gatandatu ahenshi bamwe mu burero bumwe bari organize akaza ibikorwa rusange bwo byakunze namwe rimwe nabo nyene kuwa mbere abo bikunda baritse ibikorwa rusange nuko bigenda. Hari habene gihugu bamwe bibaza ko ibikorwa rusange ari by'imigambwe akavuga ati sinshobora kuja mu kiya gikorwa kigwiriyemo banaka kigwiriyemo abanaba sinza harakajambo mu amufisi mu babwira yego nukwihenda cyane kubera iterambere ntiraba umugambwe ntiraba ubwoko iterambere rya twese no kuvuga urabye ngo ubuye ngo baritavye kuko rusange ngo bara mugambwe n'uyu canke bahengame hana ba wihenze kuko nshaka kwakora ko hafi nk'umutwe ko twaringaniza ibarabara none ibarabara ricibamo nabandi abari mugambwe bararicamo abatari mugambwe bararicamo ariko ubutegetsi bararicamo abatari ku butegetsi bararicamo nabagwanye ubutegetsi bararicamo isigura ikirere ibarabara ni inyungu rusange umuntu yumva ngo ntihoze gukorerwa rusange ngo abonye ko abwiremo banaka ni kwa kutamenya ko abarundi bamwe batarajijuka bakemura ibya bindi bya kera wamaze kujijuka nashaka kutitabirwa rusange ngo kubera iki none mutuje mu rusange kubaka amashure nta mwana basohora ngo ari umugambwe n'uyu ngo ko zibine binebi oya ne gituma rero kwitabirwa rusange byatura batwese no canyi babonera nakamo ko abene gihugu bose akwiye kubona ko ibikorwa rusange bakabifata nk'ama ku munsi wa mbere umwe wese aza mutwara ati mbete uzokora hehe akabyitwararika akabyitwara ku buryo dukoreye hamwe dukora ibikorwa bikomeye cyane nk'ibiye dukoze uyu munsi iyo haza abantu babake ntibyashoboka tuje turi benshi bica bigenda neza ico rero gisigura ko no kujijuka umuntu akava mu byibura bya kera akamya tugeze mbone nakanya keza gukengurukira abashobogira gute abashoboye kwashika urabona habonetsemo abantu batandukanye na cyane cyane ugwaruka abakomera imitandukanye bamwe abatayere abajari mikaje abo bose tubakengurukira n'abadandaza batandukanye turabakenguruka kuba bashoboye gushika ngaho umunsi kwitabe kuba rusangi kuko ayo bikoze twese dufite akamaro ahubwo nkabona ko no batina akamoko bo byimba mu gusoma ko byahora bakwiye ku minsi wa mbere iminsi yose ari kuza kuba rusangi kubaka igihugu cyacu kandi tuzogiteza imbere yego. Hariho nabandi bibaza ko kusibura amabarabara cyo bari gikorwa ca leta bibaza ko twebwe nk'umwene gihugu adashoboye kuza kubyisiburira akavuga bati hari amafaranga yarategekanijwe kugira asibura ibarabara abo bo hari ico mubabwira mufati kuri kubiyumvira mwe nuko nabo nyene babihenze cyane kuko leta ninde leta ni wewe mwene gihugu ni jewe kuko yaburi sambutse twese turahomba bisigura iki rero kuba wo kwiyumvira ko leta yateguye amafaranga yo gukora ibarabara wemwe ntiwatacoza gufasha bawihenze cyane kuko nayo mafaranga azoyokora iryo barabara namwe ava muri kuri bw'abene gihugu nyene ni ryakora utanga no bituma rero utaze ngo ubungabunga ibarabara utanze ryakora ryawe uwe nyene uri kuri hombye uri kuri isamburirako bisigura ko ibyo kuringaniza abantu nkukuye ni igikorwa twashaka kugira icyacu kuko ni inyungu yiwacu twatanze amafaranga yo kubaka ibarabara muri amakuru utanga bisigura ko twari twategeza kuri bungabunga kandi tubungabunga tugire gute tukingire za nyungu zacu ayo mahera twatanze nta bifabusa yego. Ubu mugiye gukora iki nkabo twashikiriye babene gihugu twagumye tumva basa nkabidoga ko iri barabara rikunze kuja mu bihomoka kubera kudasibura imifurege mugiye gukora iki?
nukuvuga tugiye kwitwararika gusumba na cyane basaba nk'umukuru w'umutumba ahantu wo muri Nyagaseke kwa Marika duha ubutumwa iyo hagize nk'igihomoka cyaho muke mwibarabara kugira tumenye ki kugira tumenye twacerewe umutaga amahirwe tuduge ko gukora akazi ne kenshi bitakunze kuduga ngo tukibone ugasanga ntitubimenye amazi kandi guca mwibarabara uko kandi n'ibyicwa n'amazi aca mwibarabara twose bako rero umukuru w'umutumba azaturarika akatubwira ati hari bitagira neza ku mutumba cyamazi yarigihomoka kimeze kuno tukaca tuza kugira tugicura ibyo twokora kugira amazi ntadashobora guca mwibarabara udace mwibarabara bari komeye ngamaze aciye mwibarabara cyo ikibazo gikomeye cyane yego tugere kubyitwararika cyane kuzatoraba ko atabemo kabyo mari misi mwibarabara ngo bise kutugira nabi ibyo abane gihugu dushoboye tubikure mu mugabyo biturengeye kuko ari byo usanga biturengeye nk'ubuye muri Kenyera akarako hafi ryo mukakiriyo cyaratsi bibabara ico cyarengeye komine n'ingufu zacu uko zimeze bisaba ko tworonka nka poke kugira ikuremo mugabe bidushoboye twitwararike twigamene gihugu n'intwaro kugira tugire gute tubitegure bigende neza yego nico noshikiriza abashofera ko barengana bavuze bati naho mwibarabara muri ko murahasibura mushiramo ivu kuri bo ngo si gikorwa cyiza mu mwakoze ngo kuraho bahanyerera hari bindi mutegekanya kongeramwo kubyerekeye iryo vu mwasize mwibarabara yego uyu munsi twashize mu ivu nibyo mugabo turategura ko bikunze nkeje duca kuzozana ibeni tugasukamo akagravire twarenza ko hejuru kw'iryo vu kugira bice bikomera cyane kugira twebwe turabona ko tobere kuko nyene mugabo turategura ko turategekanya ko tuzosukamo igravire kandi guhereje ndibaza ko icyo kuko araco nyene tuzogikora nka komine cyo kicamwe tubitegure turabe ko doja mu ngiro kandi abyizeye neza ko ejo bishaka kuzobitangura yego nuko imeze kujya tugabanya imyidogo hagati mu n'igiko n'amashoferi bakunzi ba Nkerebutsi TV raba musi iki kiganiro ukaba turagira subscribe curaba handse subscribe cwakora maze kwakora cubana agakenge nako ncugakora kumaze gukora cubana ze tuta or naho ncwakora kugeza kwa mushikirwa n'ibiganiro byacu byo hanyuma kabari yabo mushobora gutera kamo abari bo bose mumva ko mushobora gutera kamo nimba bo bahari murashobora kwatera kamo yego na cyane cyane imvukira za 10 z'amabayi hari Imana hezagiye bafise n'amabeni nibiki gusahiriza komine kugira turabe ko iratwarikura neza nkuba kadutera nk'imodoka tukaterera bene igihugu amaboko tukaza turasesa igravie mwibarabara byo nyene byo ufasha sinovuga gusa abavuka komine gusa eka n'ikigo gisanzwe cy'igihugu gisanzwe kijeje by'amabarabara nico ngene turagisaba ko cyo tugendera kenshi kikadufasha mu ibikorwa byo gusibura ibarabara kuko nibikorwa turabduheze kandi bisaba n'uburyo kuko dufashanya kuko nawe nyene nkuba yaduhaye imodokari tukaza n'abene gihugu baduhaye nk'ibeni tukaza bazana igravire ko turayisanzanya ibarabara byo dufasha cyane yego namwe tubatekamo ko bodufasha mu cyo gikorwa murakoze reka twashimiye cyane kuri umwanya mushoboye kuturonsa murakoze cyane na twebwe kuba kanya muduhaye ko yabigiriye cyo dushikirije abene gihugu tunakenguruke kubiko byashoboye kurana ku munsi murakoze cyane namwe mwadukurikiranye reka tubashimira hasigaye nabutaha bye bye